Existe una alternativa diferente para los pacientes que sufren de bruxismo, distinta a utilizar placas y medicamentos de largo tratamiento, que es la toxina butolínica. Con esta podemos mejorar muchos aspectos del paciente, en el sentido de que no van a tener que usar una placa toda la noche, van a estar más cómodos. Si tienen una relación de pareja, no van a tener que utilizarla y no se van a sentir incómodos, de que no van a tener que tomar medicamentos, como dije anteriormente, durante largo plazo, que lo que van a hacer es nuevamente volver a repetir, porque puede mejorar la sintomatología durante un tiempo, pero luego van a volver a sentir esta incomodidad. La toxina butolínica va a ayudar al paciente a que durante 6 meses o entre 4 y 6 meses el paciente no va a sentir la necesidad ni va a sentir la sintomatología incómoda de estar rechinando los dientes o tener los músculos muy tensionados o sentir el dolor de cabeza, el dolor de oído, el dolor en el cuello, o sentir que no puede abrir la boca cómodamente porque el dolor es tan fuerte que le incomoda hasta para comer. Nosotros los invitamos a que acepten esta nueva propuesta, que es una propuesta diferente y que puede ayudarles a mejorar todos estos síntomas que les acabo de decir, sin necesidad de tener que estar haciendo un tratamiento recurrente.